Ассаламу алейкум, азиз оқучилар. Бүгін біз сіз білян президент талым масаларге математикадан сынау тапшырықларының көріп чықамыз. Келейін бірінші масаларге дықатымыздың қаратамыз. Анора, Салим, Джавлон ва Азиз яқын дост. Анора Салымдан 3 ёш, Джавлондан есі 6 ёш кетті. Азиз есі 36 ёш ва у Джавлондан 3 ёш кетті болса, 4 нафар достның ёшлары иғынсыны топим. Жауап вариантлары берілген. Агар матынны оқысай, хамы нәрсі неямызы чалкешіп кетеді. Келін үні схематик рабишті көріп чықамыз. Анора Салымдан 3 ёш кетті. Ва Анора Джавлондан 6 ёш кетті. Біз кімнің ёшын біламыз? Азизнің ёшын біламыз. У 36 ёш. Ва у Джавлондан 3 ёш кетті. Келін енді Джавлонның ёшыны топамыз. Бұны үшін мақыламыз? Албатта 36-дан 3-ні айырып тәшілеміз. Демәк, Джавлонның ёшы 33 ёшта екен. Енді Анораның ёшыны анықласайк болады. Демәк, 33-ке 6-ні қошамыз. Чүнкі Анора Джавлондан 6 ёш кәтті еді. Яңи Анораның ёшы 39 ёш екен. Енді албатта Салымның ёшыны анықлашымыз мүмкін. Бұны үшін 39-дан 3-ні айырамыз. Салым 36 ёшта екен. Біздің анығын анықлашымыз керек? Бәрі келді. Барчасыны, ёшларыны иғындысыны. Қошып шықамыз. Демәк, бұл 144-ні берәр екен. Жауап вариантларыға етібарымыз қарытамыз. Бұл вариантлардан бұл жауап тұғыр екен. Жауап 144.